Horas ma di hita saluhutna, di hamu angka amanami, inanami, ruas ni huria na hinaholongan, khususna HKBP Pekanbaru. Andorang so tapungka angka ulaonta, andorang so borhat hita manopot angka ulaonta di bagasan manogot on, rap dohot hami pangula na gok HKBP Pekanbaru, naeng pangkulingan ni Debata hita marhite hatana di bagasan ari on, laos i ma borhat-borhat di hita laho mangula angka siulaonta sadari on. Hupuji, hupasangap hami ma Ho ale Debata Amanami, marhite Anakmu Jesus Kristus. Sasada Ho do mual ni pasupasu dohot haroroan ni gogo di hami. Mauliate rohanami di Ho Tuhan, di denggan ni basam na pinatongonmu di hami marsadasada. Dipaloas Ho hami na borngin sinok modom di podomannami. Diramoti Ho hami dao sian angka ragam ni parmaraan. Dipahisar Ho pamatangnami sahat tu manogot on. Naeng borhat be ma hami manguduti manopot angka siulaonnami. Andorang so hupungka hami ulaonnami Tuhan, naeng pangkulingan ni hatam hami, asi roham paloas hatami mian di bagasan ngolunami. Asa di bagasan hatami hami laho mangula angka siulaonnami. Asa di bagasan hatami hami laho marparsaoran maradophon dongannami jolma nang humaliang hami. Marhite Anakmu Jesus Kristus, mauliate ma di Ho, asi roham. Amen. Hata ni Debata turpuk di hita di bagasan ari on, i ma na tarsurat di Kolosse bindu 1 ayat 17. Songon on ma didok disi. Jala di jolo ni saluhutna do Ibana, jala saluhutna i do hot di bagasan Ibana. Ia ada terlebih dahulu dari segala sesuatu, dan segala sesuatu ada di dalam Dia. I ma turpuk di hita di bagasan ari on. Hamu angka damang dainang, ruas ni huria na hinaholongan, nang sude hita naposo ni Tuhanta na pungu dison. Berita yang kita dengar dapat merubah pola hidup kita. Berita yang kita dengar dapat juga merubah ekspresi kita. Berita yang kita dengar dapat juga membuat kita dalam suasana bersukacita, tapi mungkin juga berita itu akan membuat kita menjadi sedih atau berduka. Atau mungkin juga ketika kita mendengar berita itu memotivasi kehidupan kita dan memberi semangat di dalam kehidupan ini. Itu semua tergantung sesuai dengan isi berita atau pesan yang sampai kepada kita. Salah satu contoh, ketika kita pas suasana bersukacita dengan saudara-saudara kita, dengan teman-teman kita, kita di sana sangat senang rasanya. Tetapi ketika kita mendengarkan berita atau pesan datang dari keluarga dekat kita, dari saudara dekat kita, bahwa mereka mengalami musibah, mengalami kesedihan. Terus kita juga akan berubah. Suasana sukacita yang terjadi pada saat itu berubah menjadi kesedihan oleh karena berita pesan yang kita dengarkan tadi. Demikian juga sebaliknya, ketika kita dalam suasana susah, bersedih, atau berduka, atau mungkin memikirkan tentang kebutuhan kehidupan ini, apakah yang mau saya lakukan? Apakah yang mau saya kerjakan supaya semuanya ini dapat terselesaikan, supaya semuanya ini dapat ditutupi? Ternyata tiba-tiba kita mendengarkan berita dari bank di mana kita menabung, bahwa nomor rekening kita mendapat undian atau hadiah dengan nominal yang cukup banyak. Itu juga akan merubah pola hidup kita. Di dalam kesedihan tadinya, mungkin kita terobati. Mungkin suasana itu akan berubah sedikit dalam hidup kita menjadi sukacita. Memang begitulah kehidupan itu. Paulus dalam suratnya ke jemaat Kolose di sini, ketika Paulus mendengarkan berita tentang jemaat Kolose dari Epafras, Epafras yang disebut Paulus di sini adalah mitra kerja atau teman sepelayanan. Apa isi berita itu? Ai hubege hami do haporseaonmuna di Jesus Kristus, nang holong ni rohamuna mida angka na badia. Paulus sangat senang mendengarkan berita ini. Walaupun situasi Paulus pada saat itu terbelenggu, atik pe tarrante ibana, alai dibege ibana ma barita na uli na sian huria Kolose. Tarbarita haporseaon nasida na marsihohot di Kristus i, atik pe godang angka hamaolon, atik pe godang disi angka nabi-nabi palsu, angka ajaran-ajaran sesat laho mangago nasida, alai haporseaon nasida hot di Kristus. Dia menjadi senang. Jala di bagasan i ma dipatorang si Paulus ma tu tonga-tonga ni huria i. Paulus mengajarkan dan menegaskan tentang Tuhan Yesus Kristus. Dipatorang ibana disi hadirion ni Kristus i, i ma Alpa dan Omega do Tuhanta i. Na so marmula, na so marujung. Jala dipaandos disi habalgaon ni Debata di bagasan Jesus Kristus. Jala dipatorang ibana disi Debata na sada di bagasan Jesus Kristus, i do na jumadihon, i do na manompa saluhut portibi on. Dialah Sang Pencipta. Bahwa dunia ini di bawah pengawasan Tuhan Yesus Kristus. Bahwa dunia yang kita diami ini dijangkau oleh Tuhan Yesus Kristus. Dia ada di mana-mana. Dia hadir di mana-mana, tidak dibatasi waktu dan tempat. Bahkan Yesus Kristus juga melihat situasi dan kondisi setiap individu. Mamereng saluhutna pardalanan ni ngolu ni jolma. Jala mamereng saluhut aha di bagasan roha ni jolma. Ndang hagabusan hita Tuhanta i. Diboto do ngolunta on ngolu na marsitutu manang na ngolu na marsipaula. Ai ndang adong na boi tabunihononta, na boi ondinganta di adopan ni Tuhanta i. Di Heber 4 ayat 13 dikatakan begini, "Dan tidak ada suatu makhluk pun yang tersembunyi di hadapan-Nya, sebab segala sesuatu telanjang dan terbuka di depan mata Dia, yang kepada-Nya kita harus memberikan pertanggungan jawab." Jala ndang adong na tinompa na onding sian jolona. Tung saluhut do tedek, so adong na hungkup diida matana. Tu Ibana do hita mardabudabu. Dan pada akhirnya nanti setiap manusia akan memberikan pertanggungan jawab di hadapan Allah. Diboto Debata do isi ni rohanta. Diboto Debata do parngoluonta on. Ndang hagabusan hita Tuhanta i. Ndang tarototoan hita Tuhanta i. Parbinoto na sun do Ibana. Jala di sude inganan do Ibana adong. On ma na papos rohanta di bagasan pardalanan ni ngolu on. Ala dijangkau Ibana, diboto Ibana do songon dia na taparungkilhon, songon dia na tapingkirhon. Dia tahu. I do hagogoonna i. Jala laos disi ma hita marpos ni roha tu Ibana. Dia sanggup dan mampu menolong kita di dalam setiap pergumulan kehidupan kita. Dia mampu melepaskan kita dari belenggu. Pargogo na so hatudosan do Ibana. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Di pardalanan ni ngolunta di tongatonga ni portibi on, ndang adong jolma na malua sian na ginoaranna parungkilon, hamaolon dan tantangan. Bahkan itu silih berganti di dalam perjalanan hidup kita. Pasingki pasorin ro angka na masa i, angka hamaolon i tu ngolunta marsadasada, tu tongatonga ni keluarga, tu tongatonga ni huria, nang tu tongatonga ni bangso on pe. Tantangan itu ada selalu terbentang di depan kita. Untuk itu, mari kita menyatu dengan Tuhan. Tuhan di dalam kita dan kita di dalam Tuhan. Di bagasan ngolunta on ma Tuhan i, jala hita di bagasan Tuhan i. Itu yang menjadi kekuatan. I do hagogoon di bagasan ngolunta. Dan untuk menghadapi tantangan itu, untuk menghadapi rintangan itu semua, mari kita lengkapi diri kita. Mari kita isi amunisi kita dengan firman Tuhan. Solukhon hamu ma pahean senjata na sian Debata, asa taralo hamu angka utiutian ni sibolis. Hiduplah di dalam kehidupan ini, bersukacita dalam pengharapan, sabar dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Dan giatlah selalu di dalam pekerjaan Tuhan, karena jerih payah kita tidak sia-sia di dalam Tuhan. Borhat ma hita manopot ulaonta, mangasahon Tuhanta i. Apapun tantangan, apapun kesulitan yang kita hadapi, berdirilah teguh di hadapan Tuhan. Amin.